Sotapotti, orthat dan de de de. Dan dinei di Visakha Sotapotti oye, te te bajje. 40 koti el. Din 2500 thakur pale dos Visakha. Bhogoban Buddhor ekkan tuli de 9 koti. Purboram Bihar, dotala. Sa. Te 9 koti tuli de Bhogoban Buddhor Bihar. Hemba doni el te. Te kajei, te ekhon, te aro ekkan mui sunyong, boiyot, Burmar moddhe grihi bhikkhu ekkan jongolor bidire agonde, bohu bhikkhu grihi margo lab gurinei ai. Ajibon hadi hadi agon. Te mui Dombodat thakke se boibo puri sunyonge. Te borubo hodugun ecche, se mojjon se borubogun. British-o amolo hoda bujo. Te tarattun bijor gojjong. Oni sini Burmar moddhe margo lab gurinei jara bidire bele thandoi de grihi bhikkhu. Tara honde, "Oi, ami dekke goi bhante." Sini kula hoda noi. Se boruguno mojjon. Ami nije dekke goi bhante, oi. Jara bidire agonde grihi o bhikkhu o, Sotapotti, Sogridami, Onagami lab gurinei agonde. Te accha, sigun grihi oi, dekke grihi. Se grihigun sejaniya bijor gojjong. Bhante se grihigun sikkito, MA pass, BA pass, birat jomidar dhoni. Tara jara bidire agon. Sa, tahole Buddho dhormo idu no paribo guri. Tahole gorib manje Buddho dhormo no paribo guri. Karon Buddho rajar puo. Oi ede ujor, Sariputro, 80 koti, Boddoji, 80 koti, Anondo, bekkun dhoni dhoni manje bo thagur oyon sekke. Te dayokkuno dega jatte dhoni raja Bharotor moddhe. Te thaguruno oyonde dhoni manjo puo, raja puo, orot sigun bekkun. Tar por dayokkuno dhoni raja obab onoton no el. Sekke Buddho te dhonigun, rajagun bujei ai bekkun upasok, upasika guri beldiye, sigun birat birat dhoni. Ta koti koti sekke bhikkhu, lokkho lokkho koti koti bhikkhu, tara seba lalon guri pajjon. Te bhikkhuguno oroti margo phol labi bhikkhu. Dayokkuno margo phol labi, Buddho somoy moddhe. Dayokkuno elakke grihi, Sotapotti, Sogridami, Onagami. Mile morot. Te thagurun orot. Pap te paribo ni ar siyot? Pap te paribo ni? Jagar satte jebo pap. Te ekhon degongotte Buddho dhormogan hi oye? Bhikkhuguno gorib manje obo. Te thaguruno gorib noi, dayokkuno gorib. Sekke hi thaguruno dhoni manje obo hona? Dayokkuno dhoni manuj. Obab oboyob nei. Te ekkon bhikkhuguno gorib ottun. Dayokkuno gorib. Te hajei ukkune no paribo ba oi gorib. Te gorib ole kichu ham guri no pare. Goenkaji te dori ine pare te. Bujor? Prokanando je iye, Goenkaji idu. Idu ine te manuj mare. Biswa bhabona gojje gojje. Te biswa bhabona guri to manuj mari no pare. Idu ine manuj majje ekku. Te biswa bhabona golle Prokanando dai andaj guri goton je biswa bhabona. Biswa bhabona hoi, hosto songgojon puno procharon, ubhoy prokare koro sriti jagoron. Ebhabe sokol kormo koro gyanodoy, bidorshon gyan da loibe nischoi. Nam rup proti gune jonmo puno hoi, osar onitto sob karo kichu noi. Atteng samla puribo, biswa bhabona golle. Te to manjore sure hi. To biswa bhabona golle atteng hosto bo, songgojon puno procharon, atteng lattem, hoi no paribo. Surem, bukkem, ini koi patto noi biswa bhabona guri. Biswa bhabona golle hi de, tore lattem, tore surem, tore bukkem, ini biswa bhabona golle koi patto noi. Hosto bo, songgojon puno procharon, ubhoy prokare koro sriti jagoron, ini koye de de. Atteng sangole ba, tahole ini noi. Bijei gejode biswa bhabona noi. Tara udo hi gotton do siyot, mui siyonge. Juk kolle sa cup khan doji. Te ui te banei no janer bujoj. Goenkaji sa cup-po juk kule der. Te bijei gejode Prokanando sangatte kadon. Juk kolle sa cup-po. Ui tara banei patton ni. Ei biswa bhabona yo. Goenkaji juk kule der sa cup-po, usra biswa bhabona kichu phol no obo. Te Buddho hotte sa cup-po, jatti sa cup te te banei banei ho. To sa happuyo tui bane no dibi, ta sa happuyo tebe. Jemon nahi, poribar ase dokke, ta hoide, te Buddho hotte hi te, nijer mukti nije orjon goro. Nijer mukti nije orjon goro, mui kebol upodesta matro. Uddom tomake porite hoibe, iyan sok, iyan hodokke hoda hotte. Nijo mukti nije chesta goro. Mui kebol upodesta matro. Buddho hoide upodesta matro. Uddom tomake gorite hoibo. Uddom ortho chesta. Tomattun chesta goribo, chesta gora poribo, nijer mukti nije orjon gora poribo. Buddho hoide hi? Upodesta matro. Iyo sokke. Goingasi amare mukti dibo noi. Bujo? Jemon noi Prokanondo ekke idu hotte. Bonobhante amare rokka guri patto noi, te kichu guri patto noi. Te MA pass oine hotte. Oto mui MA pass, more te rokka guri patto noi, kichu guri patto noi. Te mui kichu no hong. Te sobar moddhe huye, Bonobhante amare hide rokka guri no paribo. Te mui degongotte bohu manuj rokka oye, Musulman, Hindu, Changma, Mog, bohu rokka peyon. E Borguai, sara sara mere hadonde Bangalottun idu ine rokka peyon. Te Prokanondo hoye Bonobhante patto noi. Rokka guri hona no paribo. Te mui kichu no hong, jekke Santi Bahini elak, bujoj? Te Santi Bahini icchon hoyekjon, college-o satro porichon icchon, hoyekjon gabur satro icchon. Dinot mo edu. Ene ei, sekke Santi Bahini elak, sondo dai noi jon. Hoide ekkan do oye hon, ma ki? Ami oye Prokandore kingottun nini jeda hoide garebongoi. Hoide ami jeda garebongoi hoide Prokandore. Hodon de, hoide jeda garebongoi. Mo akiya, aki oye, kiya, aki te jeda garebagoi. Te ekko milere puo baje di. Te milere puo baje diye, ami ede kingottun duri jeda hoide garebongoi. Te mui mor siyan do onne obo. Te mui jokkon iyot agong, iyot ela, te mo hoda duribeni thok no gojjo. Bujoj? Thok. Te bhante jokkon hor no guribongoi ar jani hore. Bujoj? Bhante jokkon mana gorer no guribongoi ar. Jodi mana no gottung, edak bolan tara hi diye? Jeda bele gare lakkoni. Te hodo MA pass. Bijay gorana, bijay gorana MA pass thakur, bujoj? Te sangotte mui agong hine ne ho. Mui no jodi mare bele guri noi. Mui jodi no thidung, mare bele guri no bele lora. Mare bele guri. Te Prokando ekka icche. Mui no jong go to pora te saj guri guri. Ajette aro. Prokando de ajette. Bale ekke mui agong Bonobhante. Te mui no thidung, mare bele guri noi. Mare bele guri no hona. Te ei, te ajette, te babi jar. Prokando hotte Bonobhante rokke guri patto noi. Bujoj? Te mui no thidung. Te tara rokke guri are gora puji gilun doi. Bujoj? Te kiya? Oborat ki? Milere puo baje je bele bujoj? Oborat. Ei je tiyai, te Thailandot sunyong, sunade yere tinjon. Ikko bele mile dojje, tinjone mile dojjon de Thailandot. Dibe jobai gojjon, kappiyon, ikko ejon de 107 bojor de ol. Tara mile durinei ai. Thailand, tinjon thagurore dijon jobai gojjon, ekjonore 107 bojor de ol don. Te ekhon mui ekkore bek boiyun anjong, Tripitok boiyun bekkun anjong, Binoy puri sangor, Pali. Te ini Prokando hoi no paribak tara ini, bujo? Te Binoy puri sangotte lega agede, "E bhikkhugon, Pali di, miliya amsoti no gojjo." Te amsoti ki? Pali di. Pali di hoide amsoti. Amsoti tumi do no bujibi o. No bujibi a. Pali hoda. Mui Changma hoda di bangi diyo. Amsoti. Pali sobdo hoibi a. Amsoti otto miliya duri no paribi a. Ekkan. Miliya pidit edokkori sabore no paribi a. Diyan. Miliya aja guri no paribi a, e tiniyan. Miliya sumi no paribi a, e seran. He bhikkhugon ini golle oporad obo. Te Ukkune mui sangotte tara miliya juri niyai dibe jobeyon, happiyon. Te ikko 107 bojor jeyon. Te uni sorkar manuj army ecchon brigade dagi, bhante dagi ain banei de ami guribong gor satti. Te ekhon mui sangotte se ainan banem ne no banem. Ijo boi agon. Tibi aino boi agon, porgana to nei igun ta. Aino boi agon. Te mui judi bana ta hodok 160 bojor. Te mui judi miliya doliye je bhikkhu, sibe 25 bojor jeyon. Miliya pijedi sabarele 30 bojor jeyon. Miliya je aja gojje 40 bojor jeyon. Miliya je summiye tare 50 bojor jeyon. Iyan judi ain golle, ta sorkar yo hoi manibong ami, se ainan mui golle, ta pass guribakke office-ot. Sen judi ainan guri jong, sunon, omuk thakur bole MA pass mile lojje, ani tare 25 bojor jeyon. Tui madele, ko babu, phalam guli. Bijoy gele judi made, phalam guli sai, tui ki? Bijoy gele de, program donti baje, Sikkito thakur hoje. Bujhaj? Te Sikkito thakur mui no duk mare belle buja noi. Hone ha? Bono bane no ki do? Mara belle koi. Te ekhon so. Te aro ekkan hoda hong. Mui sekke jurilung. Haro je huyong, bujo? Mal suri. Sekke tumi jonmo yo no hona. Bujo? Ini ba burona hoda. Ikko Marma thakur sekke. Mal suri. Mile loi bebi jeli gocche de. Changmai pek bijebo hojon de. Sek. Bujhaj? Marma thakur. Hi ekkan? Aro mui hudu hon jaga julung. Bodoi meyoni te aro mo. Meyoni ole Tendele chong mahor. Bujho? Na idu elung hijeni. Iye te sunongotte mui. Solohottun ikko borgo bhikkhuye Changma mile duri neja. Iye more huyon de, bujhoj? Solohottun Changma mile duri neja, gabur mile. Te Gagra idu Santi Bahini duri biyo. Neja de. Ta tui sibe giye mile, ta uri sibe giye mile duri nejor tui. Ta duri jaro bujeni, jeda gare bel duri jare. Bujhoj? Duri niya gide, jeda gare bel duri. Te ei somosto bar kule degongor, tahole ei Santi Bahini gujjon de, bujhoj? Te Buddho aino sedokke age. Te Lonkar moddhe mui boi porongotte ekkune. Ine Prokkanando ei boiyun no poron. Prokkanando lage ei boiyun hi Parbotto bhikkhune no poron ta, bujhoj? Ecche prai 2018 mulo hoda obo Lonkat. Ikko Dutsil Thakur. Tare raja juri biye de. Dutsil Thakur bo raja juri biye madi no pare ate. Dutsil Thakur hi guri? Raja hi gojje? Dutsil thot, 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 sen gotta. Dutsil te no pariyo galat de burat. Dutsil Thakur ikkuyo te no paro. Sen gotta ji, Dutsil Thakur. Raja Lonkat. Ine Prokkanando hoi no paron, bujhoj? Porot, porot sen gotta jede. Te Burma do sedokke, boi do sedokke oye ghotona. Bujhoj? Te bortoman Burmat 10,000 bhikkhu bole habor pele jeyon. 10,000 hide habor pele jeyon. Te idu do mone hole mile jotton, mone hole pua baje jadon, mone hole mile juri nejadon. Toi idu do mui jagotte bejor loi. Parangottun parang hona. Te mui ei ainan judi bojang, te bojele, te ar ken janobo tumi? Te sorkare yo mane, army gune yo manon. Te bojele thakurune bekkun jel hadibak. Mile dol diye, proman pele, just 25 bojor deyon. Bujho? Te Thailandot jonde hodok 160 juar, ar jobeyon. Te Osomor somajje sedokke gojjon. Ei yo jekke Buddho proman gotto sele, mone hole mile duri nejadon, mone hole mile dotton. Te parangottun aro, e Parbotto bhikkhu more nana guri hoda hon. Te kune brigade hoje, hon bhikkhu hi hoi Bonobhante amare hon bani ani tare ami. Hon bhikkhu hi hoi? Mui usolare, u moile brigade bani ani bekkoi. Omuk thagur Prokanando, ta bani bekkune. Ho, birigecche hoide, tui ho, hon thaguro Bonobhante hi hoi, ami bani ani iyot. Lacche lacche ekla sibe ekla hi je Bonobhante hoide te, kemma oye te. Mui se tomar khomota age, iyot no gurim mui. Bujhoj? Meyunitte, meyuni ulla thagurune majjon. Bonobhante siccho. Bujhoj? Ejo ecchon. Te GOC huyede soro, ekটু অসুবিধা হলে আমাকে জানাবেন। Te mui hole ejede oi, hoi bade eje. Te hoide একটু অসুবিধা হলে আমাকে জানাবেন, GOC. Te meyuni ulla thagurune Bonobhante siccho majjon. Te more hoyon di, ta siccho une. Te mone mone silunge, mui judi GOC re janang, te janile ene ebo te ene. Ene ei bhante ki dorkar oye, ke je janile. Mui meyunit erum ghotona oye, hodugo bhikkhu mo siccho mariyon. Tole ki gora jai? Te holo sanye holo jagor, mui judi hong. 15 lakh Bangal bore jogoi meyunit. Meyuni ule kemba dangor oyon sebatte. 15 lakh, 1.5 lakh army jogoi jogor. Ute meyuni ulla sai. Hi? Aro honna dangor hola Changma. E Santosh, mui di koti Bangal loi gelle agi ude noi. Agi ude noi, agi bo hona. Mui order gurile bole ebak guri tara. Bhante bole order gurile ebak. Bandarban di koti Bangal. Rangamati di koti. Hagarasuri ser koti. 8 koti Bangal ole te paribe ni? Te paribe ni hona? Ek sapta no lagibo. More Bangale hon didi. Bonobhante iyot age hini. Bonobhante jodi no thedo, Rangamati roktopat gottak bole tara. Tara hi joradon tara? Ye Changma MA bai, BA bai joradon. Ye gyan, ye shoktiman bhokti ye joradon tara. Te Bonobhante agede juro edan de. 26 lakh Bangal ebak, Belia resort. Bekkan geri bek pani ye, 26 lakh Bangal. Te 10 lakh odi haba dile adha ghonta dhuri boni. 10 lakh habile adha ghonta jebo ni. Te siyot hi madi paribe? Raja boriyo no doran, thaguro no doran, gai me doran de army Bangale sorkare Bonobhantere doran manon, te juro guri doran nole. Edok bole tomare sej golle ekkun, Santi Beniyo sej, Santojo sej, Porijjo Patiyo sej, bujhoj? Ekbar dongso guri bile ekkun tara, bujhoj? E mui agong hinei, more doran de, manon de. Bhalo bakke mui thagur oyong, bujhoj? Bhalo bakke thagur oyong mui. Mui jodi thagur no odung, Rangamati sej, Hagarasuri sej, Meyoni sej, bujhoj? Te ekhon so, Changmagun hon dokke, mul silonge Buddho dhormo no manon, Buddho dhormoan bichar no goron. Te ei dokke obosta mui jane di sange, 810 bojore tumi iyot thei peba ne no peba? 810 bojore iyot thei peba ne no peba tumi? Obosta bekkano gittun bujhoj? Ekhon tahole degotte, mui degotte Buddho dhormo no manile, bichar no gorile, iyot Changma thei pebak noi. Bujhoj? Aro sunonge, Agartala, Monogang, Tibire gune honde. Chakma judi ejon, ses. Mizoram, Kuki gune honde. Chakma judi ejon, ses. Idu Mizoram Bangalune honde, Chakma juni belebong. Te sangotte idu habi ekke Bangalune ho. Te Agartala gele Tibire ai. Te Mizoram gele Kuki une. Te Changma tumi hi babor? Dor na dor tumi. Tumi andaj guri ho, mui MA pass, mui BA pass. Tara no dor sigun tara. Bujhoj? Ei ekke brigade ei je hoje, Bhante tui ho, hon thagur boi hi hoi, ami bani eni tare. Lacche lacche ekkere habare bere jong bole, pem maribo ekkere bunduk. Bijai gele je, sei. Sei Prokando, Annobiya thagur, Motibiya thagur, Raju thagur, bekkune bani ene bung bung guri melle, tumi ele, prem, prem, babu saj guri bakke. Ikko raga bette babu yo raga dang yo, tui iye golle ki mone gorotte tumi? Tui mone gorotte Prokando sikkito thagur, he? Mui nodung, mara bele guna noi. Mono bhante nodo hona o. Mara bele guna no bele kuno. Sa, bala bakke mui thagur oyong. Accha, mui jodi thagur no odung, tomar dada bolong gire, sat golle kun, bujhoj? Ekhon so, tumi Buddho dhorman Bangaleyo hodon, Changmagune Buddho dhorman no mano, Changmagune Buddho dhorman bichar no mano. Jemon Sokro, idu hotte ekke, o ibar bhante, Changmagune janye guri hon Rangamatiyot, Bangalune hissu no hon. Changmagune bole jempai honde Bono bhantere. Bangalune hi diye? Hissu no hon gor. Bangalune manon gor. Changmagune, iya Changmagun hi? Sa, pure. Song dede mana gojje. Ta mokko song je eser. Nodit belli ase. Jokhon tokhon kormo bol. Pura, te krak kumojje. Song ju kolliye. Bujhoj? Igun kudu jar? Bono bhantere. An, mui hei diyong. Mui khang. Te he? Pansuri dinei se. Te dinei diyan bondo, Bono bhante bondo. Army gune thaja seja mari, tejo mara jeyegoi se. Santimoy diyan. Tejo thaja meriye tejo se. Te Puranjan majon. Te idu hoye de. Bono bhantere mare belle paribo. Song guri song no di. Ami Bono bhantere mare belle paribo. Mui hissu no hong. 11 dine paikhana gotte se. Ei pajjon manuj mara gelakke, pure Rajkumar Jiya, Santimoy Jiyan, Dinesh Jiyan, Puranjan majon. Igune song dede mana gojjon de. Te igun judi no mot thak, iyot ama mosjidot no belakkun. Sigune bele mana goron de, idu song dede. Bujhoj? Te Santi Beni muri jeyon de satjon. Santi Beni satjon muri ecchon. Mo aju, sini bal bodol. Bhante ami map sei hor, mo agiya, ha hi oye? Hoide ami satjon mui Santi Beni. Bono bhante kune, o baba re. Te no dorode ai. Te hoi koti gori Santi Beni. Ejo de bunduk koi, e bunduk thakke bade se. Tui ekta bunduk kudu, bunduk thakke bade. Hoi koti ba, Santi Beni huyonge. Bunduk thakke bade, kiri se. No dorode, yoguri, ta ma ma yo ajiyon. Te samagun so bujai. Te aro thaor mo jiyon de sejon, Bimal Wangso. Bimal Wangso bole mas kuyo uje, mora kuyon de. Thegi orot, eh? Thegi orot. E koyo borat pojje, e sene ne se. Andi ekko Buddho rokkito Changma thakur. Thegi bole goppe, phunedi rokto dije se. Dijon gelak. Akko Borgo thakur. Thegi orot. Thegi orot, mora kuyon de. Borat se. Te a Deban thakur. Theyo goppi. E thakur mori lakke sejjon. Bimal Bongso, Deban Thakur, Buddho Rokkito, Borgo Thakur sejjon. Melak. Bagai suri dikko. More bele hi gore sibe dei. Bo boiya manuj. Agi buo, eiya bhante song jong ya. Bujhoj? Mudi buo, eiya bhante pani jong ya, pani ga. Bujhoj? Manje mana holiyo no suni. Esani gore. Agi niyai, guan dile bele, eiya Bono bhante, suan jong, suan kha. Esani gotte gotte, bat koi huiye, phunedi rokto jadojje. Bujhoj? Phunedi rokto jar, hur hur rokto jar, nei, gom no orar. Te tare bar guri idu anyon. Ta bor bhei ikko mane Bono bhante, te eni eni bar guri anyon, manuccho bari dol, ranga sanga ekbare. Te ta bor bhei, "Bhante, ei hor mo bhei, bhante jempai guri hoye, ei hor, phunedi rokto jar," hoye, iya, ejukke so. Mama kor bhantettun. Tui sari okko. Te mama ki, bujhoj? Te ekkene Rajchandra age siyot. Rajchandra sei age. Te sei mara jatte ibe. Ei Rangamatte huliya gun gor. Bono bhante kune sa, sar ki dosa oye. Phunedi rokto sar, phunedi rokto jei te mara jebo. Te ne nilak, bujhoj? Chandrakona nilak. Chandrakona ni doctor-ore ami no pari, iba gom guri. Bujhoj? Te na anyon ei Rajroga do edu, ena murti ki ibe. Ei sibe ekko murti bujhoj. Ekko mirungot more bele gobede. Gubini ai, pagol guri hamai nei, sej. Eguno murti more hola kile bujhoj. Ekhon to aro honna honna gober, honna honna jar jangor. Santi bilo mapor. Aro meyun ikko. Santi Bahini, more bere gobede. Te army gune brush mari ses. Bujhoj? Ei jalai Changmagun sob kondukke. Changma, tumi idu thebe janoi. Tumi jodi Buddho dhormo no mano, Buddho dhormo bichar no goro, tumi sa, Changmagune je dangor holon lega pora si, mal surit Bangale happon, bujot? Elak morot ude, idu bor mile morot. Te mui, "Tumi hi oye tomar? Hi oye?" Hoide Bangale happon gor, ade, te no pari de, idu oye de. Dore de ikko de, mile morot kona. Bangale happon de, te sangotte, te boi bele, Bono Bhante idu eson. Te raja bodu no jebak, Boga do no jebak. Te mo jogi eson. Bujai? Boi bele Changmagun mo jogi eson. Te mui agong hine na yor. O, hona ahu. Te mui no sijung hudu gelakkun. Mui agong hine na. Eh? Tahole ei jallai, ei jallai, Bangalune dui dui onde. Bono Bhante udi no thai, kintu Rangamati side guribo. Eni suni mui Bharodot more phang gojjon jebatte. Mui no jem hono Bharodot. Kiya? Mui jodi ekkune Bharodot jang, 3 maje suni me Rangamati sej. Bharodot jodi jang, 3 maje hona Rangamati hobo jai sej, bekkun sej gojjon Changma. Ei sitte mui no jangotte, bujoj? Ei, tahole more baji agon de. Bujoj? Egon so, te Changmagune sen Buddho dhormo no manon giya, Buddho dhormo bichar no goron giya. Bujoj? Te tahole tumi so, Changmagunor omongol, santi beni olak. Iya sadin obatte o. Bek jagani arilak, bekkan Bangal pon olak. Te bekkun army elak. Ei je mor ekko army ye huyede, bujoj? Ami no elong ghor. Santi bahini amare dagi anyon. Army une hi honde hana? Santi bahini ye hi amare dagi anyon. Ar Bangal, tara no elakkun mele. Santi bahini dagi anyon de. Santi bahini sorkarore tossa lagayon. Sorkare tossa pei, te Bangalun anye te. Tahole dega jatte, e Bangal honna anye, army honna anye, e tumi santi bahini onye ai hona. Ha! Amattun, Changmattun ho. Santi bahini onye ai. E ami nije e Bangalun anilong, e army gun anilong. Egon ken jan bekkune. Jaganiyo arela. Hona? Changmagune udile ei. Te hi lab olo de santi bahini hode? Jaganiyo arela. Bangaluno bore dilekki. Lappan hi olo hona? Bujoj? Lappan olode Bangalunor. Bujoj? Army gunor. Bangale hi don de? Hoi, dhonyobad. Santi bahini, tomar darai ami ei jagani pelong. Bangalune hi honde? Dhonyobad. Tomar darai ami ei jagani pelong. Army hon dhonyobad. Ei santi bahini jodi no dak, ta ei Bangalo no elakkun ebong ei army-o no elakkun. Tahole santi bahini hi upokar gojjon? Sontose hi upokar gojje? Hi mongol gojje santi bahini hodi? Manuchchuno majjon hona. Hona, jagani dilak ari, te Changmagun dilak tuli, Bangalun dilak kiya bore. Kiya de gom ham gojjon de ho. Santi bahini gom ham gojjon de hona o. Kiya? Changmagun jon tuli hona, Bangalun jon bore. Te jagani bekkani ari dilak, Bangale bolakke. Jode bode gom ham gojjon de ho. Santi bahini hona o. Jode bode gom ham gojje sei, Sonto de agon de. Te hi upokar gojje Sonto de? Bek jagani, accha, ini bala bane dube ye. Kha ogole didi konge sago. Asini gari lak. E tumi hi gyanan nei, ogyan, ei pabe, ei dokke aro te bujoj. Mul iye de gyanan jodi theda hona, ei dokke no ora. Ini hi, e gyanan no theni ai, ei dokke duk oye de. Ei je Bhogoban Buddho te tumi ogyan loi no thebong go. Ami gyan loi thebong. Micche loi no thebong. Sotto loi thebong. Sottor joy obo. Gyanor joy obo. Ami ogyan bujoj. Ogyan loi no theba. Micche loi no theba. Sotto loi theba, bujoj? Sottor darai, gyanor darai, te tumi suk obo, joy jukto oi pariba. Ini gorer honna? Ogyane ho, micche gorer. Soben, bujoj? Sajjo dilung ma sadhu sadhu bajjo.